Kali nyoe lôn deungon sidroe elit kombatan GAM, kamoe bincang-bincang teuntang masalah bincang konflik nyang paleng beurani. Lôn peunan tanyong bak uroe nyoe teuntang masalah saboh leumbaga Asia, yaitu peunengah Gerakan Aceh Merdeka deungon RI gagal. Di akhir keugagalan nyang bunoe, teujadilah kontak seunjata di wilayah Peuet Gunong Keuramat, jadi antara Gampông Krueng Luwah deungon Gampông Lubok Puntô. Ya. Nyang di teungoh-teungoh jih na geukheun keunan Dusun Jalan Patah. Atawa Trienggadeng. Atawa Trienggadeng. Keunanlah, wahai saudara sahabat Roda Viral banmandum, teujadi kontak seunjata dua goe. Kunyoe, ya, dua goe. Nyang sigoe uroe Minggu. Ya, uroe Minggu. Dari beungoh trok seupôt. Dari beungoh trok seupôt. Oh lheueh nyan beuseulang na sekitar sigoe minggu teuk lheueh nyan. Barô teuma uroe Lasa. Nyan pih nyang paleng luar biasa. Dari beungoh trok seupôt. Nyan. Jadi, pakiban teujadi awal peurtama teujadi kontak seunjata deungon aparat TNI nyang pos TNI watée nyan keunoe di Simpang Krueng Luwah? Ya, nyang keujadian pada hari Nyang keujadian pada uroe Selasa. Uroe Selasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Roda Viral mandum. Jadi, memang apabila takeunang masa-masa nyang lagée nyan dan taingat, tameuceuritakan teuntang hal nyang ka lampau untuk taingat keumbali kan. Pada keujadian nyan memang seujarah paleng heroik jih, tapeugah kan. Uroe Selasa. Nyang paleng geumpar lah. Nyang menyeramkan nyoe tapiké. Hah? Siwoe suntok, oh? Ya, siwoe suntok, menyeramkan. Jadi, pada awal mula terjadi, kan, seuteulah watée phon uroe Minggu bunoe, kontak, kan? Jadi, aman. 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 Ya, aman. Beuseulang hana treb daripada nyan, terjadi dalam kontak tembak antara aparat TNI deungon Gerakan Aceh Merdeka. Deungon anggota GAM. Anggota GAM nibak uroe Selasa. Uroe keujadian nyan meunyoe hana salah lôn, tanggal 3 buleuen 3, buleuen 3. Buleuen 3. Tanggal 3 buleuen 3 keujadian. Tanggal 3 buleuen 3. Ya. 2003. Ka keuh, bak saboh malam bunoe, malam Selasa nyan. Keubeutulan ulôn tuan kamoe piket. Piket? Ya, piket. Jadi, nyan keuh nyang kupeugah bunoe, piket nyan bunoe, nyang di Dusun Trienggadeng bunoe. Di Dusun Trienggadeng. Keunan na pos droe nyoe, na benteng. Na pos, na benteng watée nyan. Berarti di antara benteng ngon teumpat kamoe duek, na sekitar beujarak 50 meter. Ya. Ka keuh, kamoe di dalam piket nyang bunoe beusekitar peuet droe ureuëng. Peuet droe ureuëng nyoe membagikan tugas. Bagi tugas. Dari poh 8 keu poh 12 A dan B. Poh 12 keu poh 6 itu. Gantoe lom dua droe teuk. Gantoe dua droe teuk. Nyan watée piket nyan alat peue? Alat, teutap na beudé. Beudé dan? Beudé, granat teungeut. Radio. Radio saboh. Ya, peulengkapan angkatan lah. Peulengkapan. Jaga-jaga, kan? Ya, ya, ya. Dan mantong cerita tanya piket. Ya, ya, ya. Ka keuh, pas bak poh 5 beungoh, jimeusulah binatang. Reungkah, ha. Jimeusu. Jadi, diteuka ngon bunoe jak peugoe lôn. Beudôh, beudôh, beudôh. Pakon? Buka. Ha. Lôn koh bacut. Kareuna teupiket, berarti watée nyan anggota ramé that keunan? Ramé. Berarti keunan perkumpulan? Ha. Panglima dan ton keunan? Panglima, jadi watée nyan kon ka termasuk dalam masa gencatan senjata, jeda. Ha, dari gunong trôn mandum watée nyan, peugötlah saboh markas di daerah Blok B. Oh. Keunan markas rayeuk. Berarti maka lah peugét keunoe benteng keunoe di peuna Jalan Patah dan piket watée bak malam nyan bunoe. Watée bak malam nyan. Jadi setiap malam teuma harôh na piket. Karena nyoe bunoe keudeh awak elit-elit dum na keudeh. Ha. Oh, nyan di dalam tempat, area piket nyan, di dalam gampông nyan termasuk anggota pih termasuk keunan ramé cit. Oh, patut piket, piket. Ha, ka keuh, ka cerita teupeugah bunoe. Kupeugah ilôn. Masalah tueng kah, tueng kah. Ha, tueng kah lagée manok ku'uk. Ya, ya. Macam watée galak ku'uk, ku'uk. Memang rangkah-rangkah pih meunyoe beungoh jih cit meusu. Meusu. Ha. Tetapi nyan cit meutanda laén tu je kan. Oh, lagée teukeujot. Lagée teukeujot. Ha. Ka keuh, paih ka bak poh 6 beungoh. Ha. Jipeugoe lom tiga tu. Beudôh lah waka, wakil Polres. Ha. Ka keuh beudôh jak peugoe lom tiga tu. Ha. Aci ka beudôh. Ha, memang nyoe ka pergantian piket kan. Tapi mantong dalam tanggung jawab kah. Ha, ha, ha. Ka ujoe jak pantau, ka ujoe jak kalon di daerah Pulan nyan. Nyoe watée nyoe mantong keuneung-keuneung. Mantong keuneung-keuneung. Mantong keuneung-keuneung. Ka keuh kheun waka bunoe, ba perlengkapan. Termasuk radio ba. Bék kupeugah. Oh, yue ba ngon beudé. Ha, apabila kuba nyan teuk, awai ulôn meuramah. Ya, ya, ya. Kan? Jadi hana jan tateumé informasi, ulôn ka tadé. Ka tadé. Ulôn ka, ya. Oh, ka keuh, ka keuh tinggai mandum alat-alat bunoe, beudôh lôn jak ngon gaki. Ha, ha. Bajée peue bajée? Loreng? Bajée hana, bajée biasa. Oh, untuk bajée sipil. Ha, bajée sipil lagi. Sipil lah. Biasa. Ka keuh jak tok intang tempat posisi nyang ipeugah bunoe. Heeh. Kukalon. Teumpat meusu kang-kang. Kang bunoe. Ha, kukalon. Ha, ya. Jiôh dari teumpat peunan piket ngon teumpat nyang dicurigakan bunoe? Hana. Hana jiôh? Hana jiôh. Ka keuh. Meunan kukalon. Ha. Sikana keunan. Ha. Ka teugom-gom keunan kan, kupiah baneng. Jadi nyan binéh rét? Binéh rét, jadi antara rét ngon teumpat awak nyan duek nyan, adak na pih sekitar 20 meter. Dalam lampôh gob boleh? Dalam lampôh gob. Peue lampôh peue kan? Lampôh drin. Lampôh drin. Ha, ya. Oh, hayeue that benteng ya? Hayeue that, bibir raya bak drin. Jak kat jalan tu bunoe? Kat jalan bunoe. Ya. Ha, jadi paih rot bah samping blah noe kujak. Nyan awak nyoe arah senjata di blah tu? Blah keudeh beukeu. Arah blah teumpat kamoe duek keudeh. Kon blah jalan? Kon. Arah berarti keudeh. Menyamping lah peunan droe nyoe bunoe? Ha, menyamping. Ka keuh meunan lôn leumah bunoe. Ha. Oh, makanan. Jadi kon hana mungkin kubalek, kuriwang, ya, nyang ka leumah. Apabila kuriwang itu kon mencurigakan. Ya. Ha, jadi, oh, termasuk peunan keuncang cit, peunan ala daya strategis Abu Jahal, ha? Hai watée teupike laju, kalau kubalek, nyoe dianggap lôn musoh. Dianggap musoh. Watée kulanjut laju, dianggap lôn nyoe masyarakat biasa. Masyarakat biasa, apalagi nyan uroe Selasa, na keuh kalau jih. Oh, wah, peukian disangka ureueng nyoe peugah. Disangka ureueng nyoe peugah. Ya, ya, betul. Ha. Jadi, ka keuh keubeutulan jih, meunan kujak lewat aju keudeh, tok bak saboh rumoh, na rumoh ureueng tuha. Ha. Kulakée lah bajée, bajée salin. Istilah kugantoe bajée lôn. Gantoe bajée. Ha, jadi istilah jih meunyoe kuriwang itu, bahwa tadi kon nyang bunoe jak nyan. Ya, menghilangkan jejak. Ha, menghilangkan jejak. Ha, keuh. Meunan lheueh gantoe bajée, meurumpok lah sidroe aneuk miet. Ha. Dijak ngon gari, ha, ha, ngon tangen. Ha, ngon tangen. Jak. Hôi lah, lakée bonceng. Ha. Ha, keuh bang ba ju. Keuh jiduek likot. Ha. Meunan jak, hana jiôh lom daripada jeumbatan. Dari ngon na jeumbatan kan? Na jeumbatan. Ka leumah ngon anggota bunoe ka dijak lom na padum droe teuk leungkap. Na ureueng seutét lom? Na ureueng seutét lom. Ha. Ha, dek karena keu kalon lôn hana meuriwang. Hana meuulang. Ha. Peue kadang ka gadoh banget. Ha. Berarti emang si kawai tu peugah. Apabila, oh, awak nyan keunan, berarti lôn hana kuwoe lé rot noe. Apabila hana awak nyan, lôn bagaih kuriwang. Oh. Berarti meunyoe treb posisi cit ka na. Ha, berarti keu ka pasti. Ka pasti bunoe jak padub droe awak nyan. Ah, nam droe. Jadi nyang pandu rot sidroe. Masuk sidin lah. Ka keuh kudong. Kukalon ilée awak nyan. Ka leumah anggota. Ka leumah anggota. Anggota tanyoe. Ya. Nyang leubeh menegangkan, kan? Dikeue awak nyoe nyang jak nyoe, na masyarakat dari Lubuk Punto, jak u peukan kon gaki. Lhèe droe. Ureueng inong. Teumasok na ngon aneuk miet kan. Ijak ngon gaki. Keu meujak u peukan. Jadi u likot awak nyoe jak peukan, awak ngon bunoe kan. Ka keuh. Tamong lah sidroe bunoe daerah nyan. Ha, nyoe lôn ka kudong ka kalon nyoe pasti beureutok. Pasti beureutok. Karena ka lheueh teukalon keunan awak nyoe bunoe. Ka teukalon awak nyoe keunoe. Ha, awak TNI bunoe keunan. Ha, nyan awak nyoe pih keunan cit tamong. Keunan cit tamong. Nyoe ka. Nyoe ka beureutok. Ka beureutok. Meunan ditamong ngon bunoe.